Vítima kalamidade loron 4 fulan Abríl tinan kotuk balun seidauk hetan apoiu husi governu. Komunidade sira ne'ebé afetadu husi dezastre naturais iha loron 4 fulan Abríl tinan 2021 iha suku Becora, aldeia Kakeu Laran lamenta, tanba to'o ohin loron seidauk hetan apoiu ruma husi governu. Tanba ne'e vítima sira ezije ba parte kompetente atu fó apoiu ba sira, tanba dezastre ne'ebé akontese liu tinan ida ona, maibé to'o ohin loron seidauk hetan apoiu. Dezastre naturais fila bá fila mai, anin huu kalen, rai monu, to'o hanian, atu hanian tan ema nia uma tan, maibé husi Estadu ne'e nunka tau matan ba ami. Segundu, ami-nia xefe aldeia mai foti hotu dadus, bá hatama tiha sosiál ho protesaun sivíl. To'o ikus ami-nia naran sira ne'e laiha hotu. Depois seluk ida ne'ebé ke bee tama de'it mós, uitoan uma di'ak hela, simu fali materiál konstrusaun. Tanba ida-ne'e mak ami la'ós atu ezije ba Estadu hatete katak atu fó mai ami, maibé Estadu mós tenke hatene, fó labele diskriminasaun. Haree ba ninia komunidade ne'ebé mak afeta ba dezastre naturais, tenke ser fó. Maibé realidade, maluk balu, anin huu de'it kalen tahan ida mós, bele hetan primeiru, segundu, terseiru. Maibé ami uma-kain hira, ku iha ne'e uma-kain tolu ka haat ida, ne'e afeta duni ba risku dezastre naturais. Maibé nunka iha sosiál ruma ka protesaun sivíl ruma mai ami-nia komunidade hanesan suku, aldeia, la'o tama sa'e ami-nia uma ne'e, la'o mai ne'e la'o liu de'it. Haree ba sira-nia família mak sira foin tama. Maibé ami-nia rekomendasaun hanesan ne'e, hatama duni ami-nia proposta, xefe aldeia mai to'o duni uma, hasai duni tim ida, hasai duni foto, dadus na'in fó hotu, eleitorál fó hotu bá, bá tama duni iha protesaun sivíl ho sosiál. Depois to'o ikus, ami bá cek naran iha ne'ebá, ami-nia naran sei laiha hotu. Ema sira ne'ebé ke anin huu de'it kalen tahan ida mós hetan, mota lori bolsa primeiru, segundu, terseiru hetan, ami sira ne'e la hetan. Ne'e mak ami rekomenda ba governu ida agora ne'e, ukun didi'ak ba haree povu, labele diskriminasaun ba ami povu ki'ik. Tanggal 5, 6 ne'e, 7 ne'e, ema la, xefe aldeia sira haruka ema bá la'o tiha ona, hakerek tiha, hasai tiha foto, dehan lori bá hatama ne'e, hein. Hein, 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 to'o agora laiha. Depois agora foin daudauk ne'e, viziñu sira bá simu sasán iha sosiál, Bemori nian. Ami bá to'o ne'ebá, ema bá simu sasán iha Palos ne'ebá. Depois ami bá to'o ne'ebá, sira simu tiha eleitorál, tama tiha laran, atu cek ona, tama simu sasán, entaun naran laiha. Ha'u ho oan mane mak bá. Naran laiha, entaun sira haruka dehan, agora fila fali, bá imi-nia, para imi-nia naran iha suku, imi-nia naran iha suku iha ka lae. Imi-nia naran iha suku iha, entaun imi foti lomor mai fali. Entaun mai fali suku, suku mós iha hotu, aldeia mós iha, sira iha hotu, suku ne'e. Dehan, oh, naran iha ne'e laiha. Ha'u dehan, sá mak naran laiha? Naran be, tanba be, sá? Ema sira agora daudauk atu hetan ne'e, hanesan sira ne'e hanesan afeta liu. Hatán ba preokupasaun vítima sira, xefe aldeia Kakeu Laran esplika vítima husi dezastre naturais iha loron 4 fulan Abríl ne'ebé atu hetan apoiu bazeia ba dadus husi protesaun sivíl. Tanba ne'e, tuir autoridade lokál katak komunidade balun mak seidauk hetan apoiu, maibé maioria iha aldeia Kakeu Laran hetan ona apoiu husi protesaun sivíl. Iha momentu akontesimentu ba dezastre naturais, iha ekipa ida husi protesaun sivíl, sira mak foti dadus kona-ba dezastre naturais. Agora, sira foti laiha koñesimentu husi autoridade lokál. Agora, komunidade ne'ebé mak hetan dezastre, i to'o fin sira naran laiha. Entaun buat hotu-hotu ne'e ligadu ba protesaun sivíl. Entaun se hasoru ona problema ne'e, modelu saida mak ita-nia komunidade sira bele hetan fila fali sira-nia direitu ba dezastre naturais. Entaun sira tenke kria fali formuláriu ida. Ne'e para ami bele prenxe fali. Ne'e para ami-nia komunidade sira-ne'e bele bá lori fila fali bá fó fali sira be protesaun sivíl. Atu nune'e sira mós iha direitu maske la hetan saida ba mós, naran katak hetan ne'e sasán ruma para fó apoiu fali sira, sira bele hadi'a fali sira-nia fatin ne'ebé mak iha dia 4 Abríl akontese ba. Se sira hakarak halo, se sira hakarak mai autoridade lokál mak halo be reklamasaun ka deklarasaun ruma, ta'uk bá to'o iha ne'ebá. Se iha di'ak laiha mós, ikus liu ne'e autoridade lokál mak sempre sala hela de'it. Relasiona ho preokupasaun hirak-ne'e, GMN tenta konfirma ho parte Protesaun Sivíl, maibé seidauk iha resposta tanba okupadu ho servisu seluk. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.